Wangalizi watukufu wa Facebook FM. Wandru ikayao ngamrangaliyao makati yanu, ngamridungao. Hama nde ili mwona ya ukana ngaridjihundrao harumwa port ya Moroni. Wahanu ikayao ngamwonao zindru ikao ndo rizifilme zila, zila wambwa pastèque. Ikayao zinu zila harumwa entsi ya Dar es Salaam. Zidja hunu Moroni ha raiya mkomori ikayao hatsaha ngena autorisation ya ladhimu ili hudja yahule, ili hudja yaogize no hama nda zinu. Sha baanda yahule zindru zinu zadja pvanu, ze pastèque, service sanitaire, INRAP, wadja waziziya, ya ukana kazina udjuwa zisiwa pvontsi, ba na udjuwa, si ma journaliste. Filme ze pastèque. Mana mtso utsaha ordre randzi harumwa eze sharia zanga ndi. Ha? Namtsahe amri randzi. Nando. Harumwa wenye meli, harumwa onu, dali. Mwenye meli, namsapanye mzazi, namsapanye. Namsapanye. Ngapvo sharia hunu la duwani, na mwendani mweze amri za la duwani, hana sababu ze, roho za ordre pia. Namdira mweze sharia. Karidja ye hudja hunu. No, no, no. Karidja ye hudja hunu. Karidja ye hudja hunu. Karidja ye hudja hunu, mzee. Namwatsaha mweze amri. Sasa karidja ye hudja hunu. Karidjoka we Facebook, we hindi. Karidja ye hudja hunu. Mweze amri randzi. Karidja bwana ye hudja hunu. Bahi, mtsidjo vilije. Kutata jilo randzi. Hudja hunu, mtsidjo vilije. Hudja hunu, we, mtsidjo vilije. Nami wakati. Kuna fanya. Nami wakati. Nami wakati. Kuna fanya. Kuna fanya. Abubakar Mziani. Sharia hunu, lazimu tsoheze sharia. Nami wakati bala, fundi yao, sha tufata hangu mimi. Sibiri bala tsinji, anja bwana, duka wanzi. Wone mwenye meli. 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 Sasa yo logique, yo logique. Inu harumwa roho za. Yo haki yaho, yanga na problème yaho ya marchandise yaho. Yo haki yaho. Wana problème. Wana conflit, wana conflit. Zura usofanya magugu. Iyo kija husu hata kumali. Dar es Salaam ihura ntsu kuto tusu kuto. Dar es Salaam, wakati Dar es Salaam. Bahina baki ihura. Mwambie wala wahima bala. Wala wahima bala. Mimi, tsikahona nafanya hazi yangu. Tsikahona kamali. Ulewa, yo mdru mzia. Mdru mzia sile mafoto. Bese wala no djo zia zatina. Bese ne mu. Yewe, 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 hindri. Kosu anbalo djahunu. Mwandu mavantara. Ngabahili. Ye. Barua bwanza arifanye pvanu. Arifanye pvanu. Arifanye, arifanye. Angarudjo ima pvala djao. Angarudjo ima pvo urongo yapvo. Elewa? Kartu filme, kartu filme. Kartu filme. Ndjo djisa hunu. Kartu filme, kartu filme hula pvayi. Kwasi pvakono fanya kartu filme djao. Wendi ngorongo pvanu kartu filme hula. Kartu filme hula. Fanya udjawa pva harifanya. Inarisengele hula. Ah, inarisengele pvala. Hindri, tukirushangaziwa ni. Asa, kutsuna kate shipo eka tsumste. Wa tsumste. Waangalizi watukufu wahe Facebook FM, ngamdjo risamihi ba karidjakara couper direct, ili Wakomori washinde warambuwe zidjiriyo hunu la douane ya Moroni, nde mana ikao karidja couper direct, ili mshinde mdunga ukana wende mwinyi ze pastèque, rikandza ridjuwe za bahari ze pastèque zaho, zadja zazilwa hunu la douane, zitsokiri za roha hata urenge ma journaliste wadje wafilme, waonese ndrongoo zinu, la douane waharaya. Yeba hudjo eleza ndrongoo hindri harumwa ze ndrongoo zinu, sino Makomori hudunga makati yanu. Tronge handa, marahaba, wananya ma journaliste, pvo mtsahao mudjuwe zitrongo halo zilo pvani, zikweli ziparihana. Tronge handa mde mtru wa handa nashitaki ndrapu. Nashatsongiza nashitaki ndrapu, wandrava ngizi ya nyoshi yangu. Wahibi, wa. Kushindi rongoa amba ifanyiwa ntrongo ntrini. Mana warenge ngizi yangu mbari asubuhi na madji udjoni na sukari, ne wadzisa autorisation ya procureur, ya de havi kawasina, wadja nambia amba niwapve autorisation original, na hiwapva yo original, wadja renge ta yangu ile, kawanimba ni na résultat za la harina laboratoire yao, ni tsoko yontsi, bene mokia ntsikia tuntrongo mba kasina mana, tsiwashitaki la justice. Procureur avelehe dossier gendarmerie, yende suku ya handa gendarmerie, ngamtsihirwa deux fois gendarmerie, wo wahirwa hoho, nadjo gendarmerie, vavo wadja sikimba ta ile. I ndrapu. Wadja sikimba i pastèque. Pastèque mbari, pastèque za la Tanzanie, izo zina uwade. Yo, wanu zizilo wala bangi zina uwade. Ari zina uwade. Wala wo kawasubutu washemeleza harina ma journal. Wala harina izi média ze dunia. Bana mfahamu be Tanzanie uvungie uwade wa zahula. Ile isikamba lor Komori ya harina mambru wa heyi COMESA. Wajua watia harina communauté COMESA amba attention be Tanzanie uvungie uwade. Kawazitiazo. Be wadja wa bloquer tu izi pastèque zangu, harina ntrongo yo. Ali dunia wamtsi informer izi ma autorité Tanzania, ambassadeur wa Tanzanie, il est au courant, yangu zo pia zo zihidjiro vavo. Tsikana autorisation ya tani 10. Kira handa tsidja na tani 3, kira vili tsidja na tani 5, leo tani 2 nde zadja vale. Harina izi tani 2 zo zadja vavo, ndeli watsaha amba vale zisishuke montsi. Eba nanga zinu ndahu zindru zina, kutsudjo vanu ziko ubeha bahaini. Tsisi djuwa vanu watsoziveleha. Eba neni mbaindru la Tanzanie ngezilwa wa ule zaho bahi. Nde zangu bahi. Tonton Samahani. On n'a même pas respecté ce qu'on a dit. Basi. Amustehi haku. Shariro hahula. Waangalizi watukufu, karina udjuwa rendelee harimwa mahadisi hatru kana interview ridja, bari hwenda hu? Iho. Radjeleze ndahu, karina hwenda. Gendarmerie. Kaonjesa. Shari zilwa ukana karina udjuwa rifanye interview baanda mkomori enda hula zindru. Yadje yazifanye hazi, ama hadja hazilwa ya ukana, kana udjuwa tsisi ze pastèque zahe na irapu. Sha wadjau baanda rakandza rifanye interview, mwonao eza djiri ya ukana, zilwa ukana kana udjuwa ifanyishihe. Ama wakomori nganyi mazahidi, mdungu eza djiri. Harimwa mdungu eza djiri, harimwa hadisi inu. Sha ngaridjo roho pvondze nde ratimiza ukana rizilwa ukana karina udjuwa ritimizi hunu la douane, sha kena uziya ukariziye ye direct, umuhimu ndo ukana ngamhisiyo ye namna ze ndrongoo zile wanu zidjuke, tsina mva bahi, sha umalani pia baha to la douane, omndru hudja yafanye hazi. Ngiyo ndziro sha zo ramini yo kwana ushinda warishangaze harimwa hazi hatru inu, ngaridjo hendelea ni hazi. Ngaridjo hendelea ni hazi, kapvatsi mndru djoshinde tsuka yontsi yarishangaze, yariziye, keka rendelea ne hazi hatru. Apvo nge, hamfikira mbe sa pvaha inu ngaso pvondze. Hamfikiri ka mbe sa inu ngaso pvondze, kapvatsi mndru udjo hudja yariziye. Ke, Sawa sawa, ile udziro wa heya, jisi ala. Zaimi ndja couper direct. Ndja couper. Ah. Ndja couper direct, ngarendelea wa Komori wadjorenga ushahidi heza djiri pvanu. Uhusu manana, dzina. Kaya wo we mndru. Rinauzi direct hatru ukana hawa ketsi nyangu hunu la duwani, magendo. Zinda zila, iso tsaha zambwa, ngwandzo wafanye magendo sha kazambwa, wadjwamba wala ngwashitakiwe wandru. Huka Mkomori enda hula pastèque. Ya hadja, hizi ndo la Tanzania pia ngatsi sisi wao. Bari ze pastèque, bahari ngapvo wade Tanzania, na hunu Wakomori kwadjadjuliziwa. Hadisi ya mana ine ngebidi Wakomori wadjuliziwa, zinu ngo zinu ziziye dingosi, ika ngapvo wade Tanzania sha, zinu ngo zinu ziziye. Hini pvanu djo la Tanzania, Wakomori wambilwa ukana, kwana udjuwa warumiye, hini pvanu djo la Tanzania. Ika ngapvo wade, sha kena udjuwa. Eke nusu wabuliwa wadje ne zindru, nusu wazilwa kwadja ne zindru, ani. Inu ndrongo ndziro ikayao, ngedjiriyo pvanu ntsi dju, makati ya mwiso yanu, ukana, heni mwendza nvuu, utsungorwa riya, utsena nvuu, nilo na nvuu, utsungorwa riya, utsena nvuu, sha, monao, wo ridungwa hula duwani, sha karidjaziya. Ridungwa hula duwani, sha karidjaziya, ukana, ngaridjo henda ratimize mahadisi hatru. Ngaridjo henda ratimize mahadisi hatru, ndinyi Wakomori, mwone, mshuhudi msadjadja udjirisiwao ne IRAP. IRAP ikayao ndo wenye mharibati unu, beke ridungwa hula duwani sha, kana uziya kakarifanye hazi hatru. Ha? Wandru ika mdunge video mwandoni, mwahe mdungu mwono video, ngamdjo redjei mridi mwone video. Mdjo ridi mredjei mwone video. Karitimiziwe. Karitimiziwe. Ngaridjo utimizi mahadisi. Ala karidjo era rengele dzina. Ewa, ntsandisa izi hadisi. Wami nde Alawi Twahirdine. Wami nde Alawi Twahirdine. Mdjini Mramani, Ndzuwani. Mdrumshe wangu wa Shimoroni. Tsika Ulaya. Halafu, tsifanya aksida. Wakati nafanya aksida yo, tsono mba tsishindi djifanya hazi tsena. Tsishindi fanya hazi, vavo tsidjipara mba bora ndege zangu Komori. Tsiregea Komori, dja tsikentsi, tsifikiri zo ndzifanyao, tsilanse projet mbili. Tsilanse projet ya peshi, sirikali waniharalia. Tsilanse amba bora nifanye zahula, ndrenge zahula na Afriki ndja nahiudza hunu. Tsipashia, tsende Kenya, tsende Tanzania, tsende Malawi, tsende Mozambique. Tsende tsisinyi mikataba yangu, ne zi conditions za lazimwani, wanravitaye. Tsidja hunu, tsidja tsitsaha place ya hudza yi, izintru zangu. Nemo kia djamba lazima mtru apare autorisation. Tsende inrapu, tsuwambia mba ntsa autorisation, wanimba autorisation, wantsamba kila ntrongo tsuwambia ntrongo nitsahao. Kira handa tsirenge autorisation wa 10 tonnes za pastèque. Ele ndje nifanye zi essai halo zitsokao. Harumwa ezi 10 tonnes izo, tsuwambia wale hule wanipveleshea 3 tonnes kira handa. Ye nkado ya pvili wanipveleshea 5 tonnes. Leo pvudja 2 tonnes, izo 10 tonnes. Be nyangu pvo djana, wenye markabu wadja ni informer mba pvale INRAP, awazia mba pvale katsodjuwa washukidze zi pastèque markabuni. Tsiwadzisa amba wanyu kamsina autorisation na kambaniwo. Mana wenye markabu tsiwapva autorisation, nyangu wa Shikomori ta Tanzania. Tsiwadzisa amba kamsina yo, mba rinao. Hata pvo msifanye, anambia amba non, wasi karisina taabu na wawe. Risishukidze zi pastèque. Tsifanye zi formalité na wawo, tsende tsifanye zi formalité na la douane. Wadja bloquer mbe zi pastèque katso shuka. Wantru wa INRAP. Na sababu ntrini, tsiwashitaki. Tsishitaki INRAP la justice, tsishitaki inspecteur wawo, uhirwa Maulida wa Shimwali, uwo nde alo port vavo mba hazi yawo INRAP mbuzi za hila Ndzuani, wazitsindza, mbari pvo wade Ndzuani, dzia la hila Ndzuani, wo walitsomwa montsi, mbari pvo wade Ndzuani, pendant que za shinga, za la Mwenze zo lishwa pvale zingia hunu, na za Shikomori wizo, wizo nde zitsindzwao. Wakati wo, tsidja tsiwashitaki, na sha tsongeza na washitaki, pvundjiliya ngizi. Tsina mkataba na usinya amba kila mwezi, nipveleshewa litiri 2000 za ngizi, yaani 2 tonnes za miel. Ile ndje niudze kilo ya ngizi hunu, litiri ya ngizi riali 700. Ile Mkomori ashinda hule yi ngizi. Tsena ngizi ndzuzuri. Wakati ngizi yadja pvani, wadja renge litiri, suku jeudi, werenge port vavo. Mba senda harumwa laboratoire yo wa analyser. Tsiwadzisa amba, yini, autorisation yanyu kamsiamini, mba risiamini. E ya Shitanzania yini kamsiamini, mba risiamini. Eza bari, mba lazima rende reone. Tsamba mba haya tsiyo. Warenge litiri le wende, ndja hafiliha. Hata samedi troisième jour asubuhi, uwo Maulida adungana na mnyo hirwa Jano, wo wasila gwa Shibushi. I groupe yo wala gwa Shibushi. Wadja pvale, tsika port, wanihiri, tsanahenda, wanambia amba pvale rakojo wambia amba ngizi yaho ina maji. Tsiwadzisa amba ya Shitanzania ina maji, asi ya Shibushi ya djedje, Jano andjisa amba ya Shibushi, anambia amba ya Shibushi ya ndzuzuri. Ketsina problème. Tsibaki zangu. Wanambia pvo ngizi yaho kutsodjo iudza, tsimwambia mana ntrini, yanyesa amba zi ngizi yangu ina maji yade havi na mnipve zi résultat. Wanambia amba zo paka uripve, tsikatsu wapva de photocopie. Paka uripve i original yahe i dossier. Na pvo tsika tsipveleshwe par WhatsApp. Tsihiri hule tsipveleshwe par DHL. Be suku ile ile warenge, wanambia amba ngizi ina maji, ujoni wadja dukani hangu, hule Coco Palm, wadja renge litiri 80 za ngizi. Ne mwatsi amba msidjo renge ngizi yangu mana ntrini, mba ngizi yaho ina sukari. Ujoni dja amba ngizi ina sukari. Tsiwadzisa amba i note ya procureur de la République, am autorisé ni mba mdje mrenge ngizi yangu yade havi. Wanambia amba wao watosho. Exact de halo Maulida wona, mnyo wahe wanambia amba, wao watosho, wana ezi article zo wa permettre wafanye. Tsiwadzisa amba yade havi na mnanyeseyo. Kananyesayo. Warumia forcing warenge litiri 80 za ngizi. Tsiwatsa gendarmerie, kamwadja na. Watakabala ma gendarme uda uwa woche. Do weke, tsiwatsa kamwavinge gendarmerie, kamwavinge autorisation ya procureur. E ngizi yangu msena mwehe ntsi havi, de brigade hivi de mwendo mwahe ntsi ngizi yangu. Ma lazima mwende mwehe ntsi harina brigade. Wanambia amba wasi rina pvahanu pvahuyi ihentsi. Wairenge tsidji pvahanu walwe hentsi. Tsivingi, tsimwinformé ambassadeur wa Tanzanie, par écrit. Mba pvwidjiri kadha, kadha, kadha. Tsilawa pvapvo tsende tsimwono. Waye anambia amba tsoonana na ministre de l'économie amtse mba zo ntrini. Tsisijua mba waonana, suku iyo kaonana, be finalement anambia mba waonana. Namsaidie. Be tsajua zalawana. Wakati isuku i note i autorisation ya Tanzanie original yadja. Tsivingi tsidja tsuamba amba hana mnimbe zi résultat mwazi para mnimbe zo ile ndjwe ni nimbe ni autorisation. Tsiani. Akwerenga tsimwambia be pvatsa idjili apvasa pvani, raha tsifanya photocopie, pvapvo namunlinde na mi ntse na ambassadeur ya Tanzanie, namwone ambassadeur, aifanye photocopie waye, aitwe, arenge original, aifanye photocopie, aicertifie nimbe ni original. Wanlindi tsilawa tsende ambassade, tsende tsifanya zo, dja tsuwapva yi original, tsuwamba amba hana mnimbe zi analyse. Wanambia amba kawasina yo, wasiregea pvasa laboratoire. Tsimtsaha maulida amba, pvanu pvasa nde mwendo djiliye ngizi yangu. Antsamba usirakwize, tsimwamba oui, ntsimwakwizeni. Neka kila suku usinambia amba ngizi ina sukari, ina madji. Pvasa ni usudjo nambia amba usiregeya pvasa laboratoire. Wo mnafiki wa shihadhi. Ripvurana, pvurana pvo tsimwambia amba, na pvala arenge i autorisation originale, tsimwambia hanimba basi originale yangu yo, nike nayo, ahara hundregeze tsena. Yaani kandregezia i originale yangu, kandregezia ngizi, na zile résultats zao, kawanimba données tsoko yensimba yao. Pia damwe nini ya mwenga kahaza. Voilà. Wakati wo tsilawa pvapvo. Ntsimwinda, ihalo itini ambassadeur atso réagissé na wao. Mana nambia amba atsoenda hata waone i laboratoire yao. Waye a informé Tanzanie mba pvwa problème hunu. Yo nde nilo sûr. A informé Tanzanie mba pvwa problème Komori. Hata suku nako futari. Ika lundi nako futari. Ntsombani zi document i plainte nefanya. Uwo maulida anihiri, anambia amba pvale dji préparé be, baada meso mercredi, si détruire ngizi yaho. Ehe. Tsimtsamba pvanu fikiri mami ndabala shini makele. Wami tsi ndabala shini makele. E urenge ngizi yangu, urenge zi dossier zangu, suku zini pia. Ntsuhambia amba ngizi yangu ile mali wadjera pva dukani. Dukani nde pvanu wadjarenge mali yangu. Na ile si fonctionner kila suku utsoliva. Na pvo mi su shitaki. Tsimtsamba endra lera ntrini, anambia amba ra 6 heures. Tsimwambia pvanu wami ntsi futari. Suku ya pvili tsihimi tsifanye plainte yangu tsipveleha ha procureur. Procureur epveleha gendarmerie. Gendarmerie wanihiri deux fois. Wawahiri deux fois. Donc, i procédure ya en cours, isendelea, hata le 3 octobre. Pvo zuzi le 3 octobre, tsiona ika jeudi, tsikentsi ntsangalie journal la Comores, nde ntsona amba wasi détruire ngizi yangu. Ewa, waitia. Sabu son, wasi détruire. Ntsidji tsamba, c'est quoi ça ? Est-ce que pvwa sharia ntsi dju, kavu, est-ce que, ya ntsidji tsamba mille questions. Tsi téléphoné ma gendarme walo ne dossier tsiwatsamba pvandza djedje, wanambia amba zo wasi sizi ignorer. Rina procédure ranga, wa engagé, wasi raha rina procédure wa engagé. Pvapvo, ilazimu ni dossier lawe gendarmerie ishuke la justice. Raha kashuka, na wo maulida apashia nde Shini, kasi pvanu. Pvapvo raha rina yi freinage yo pvapvo. Be ike, iko, ce qui iko bizarre. Madjimbi yashuka pvale, zintru zishuka nda pvale, kawaziziya. Washemeli damba Tanzanie pvo wade. Mana ntrini kawasirenge za antenne, warongoa amba Tanzanie pvo wade, ile dunia pia wajua amba Tanzanie pvo wade. Mana neka warongoa amba pastèque ino wade, chou ino wade, ngizi ina problème. Pvapvo kila produit lo Tanzanie ina wade. Lazima wanu warongowe, tronge handa warongowe zi média za Comores. Wa informer population amba attention, fusije tsena mtru asirumie shahula sha Tanzanie, be zino wade. Tronge ya pvili, wa informer Tanzanie hoho, i gouvernement Tanzanie amba karitsojua mwavele hashundru hanu mana mno wade ho. Tronge ya raru, lo raha rina marché libre, i COMESA. Wa informer i communauté COMESA, amba pvale pvo wade Tanzanie. Izo pia kawazifanya, be wasifanya zo wapvendza na zo watamani. Wena mna wa estime ngono, kani roho mbi ufanyiliwa wewe binafsi wa weche? Mana zini tsi wami weke nde nifanyozo. Tsi ndo wami weke nde nifanyozo. Mana zo za la Tanzanie ndo wami weke nde nifanyozo. Be pvwa mbuzi zilao Ndzuwani zedja pvale zitsindzwa. Zitsindzwa pvale zilatsiwa. No sanitaire ndo wazitsindzao. Mbari zila Ndzuwani pvo wade. Ndzuwani ngapvo wade heli kwadjamwambia no wade ulo Ndzuwani? Kawasirongoa. Wala kasi hima harina zi radio warongoa. Dzia lahe la Ndzuwani lidja pvale litsomolwa montsi. Wala kasi rongoa amba trini nde lo Ndzuwani. Na pvopvo zuzi président de la République alo inaugurer usine ya dzia Ndzuwani. Pvapvo ritsorongoa amba shi. Za ubakisha hindri apvaha hoka? Beno wami. Za ubakisha. Zanibakia hulana nelo pvale. Tsisi djuwa ntrongo ntso efanyao. Be tsi mhirini, mazahidi wangu de wanyu. Mazahidi wangu wahanda de wanyu. Kesi kama mkia arbe mlozo na mwono mbata la douane kamlishani. Vwa lobbying lo à l'intérieur. Wantru walo à l'intérieur. Be mshindi mwono zi pastèque za panier 54 de zilo vale. Mshindi mzono. Yo de bahati ya salia mzono hundza salia za ikote moja. Tsali wa mziani baka mtsojwa mwa. Message wadjobeshe wa Komori, amanda walo pvondze. Woko pvondze, wono masula hao, djo ufanya hazi munda, hano, djo nyo hazi munda hao. Bwana ni walo pvondze, djo wabesha message ni zihunda hao leo. Enamna wa Komori wandzo wadje pvanu wadje investir harumwa entsi yahao. Lo daba tsola umba tijali investir harumwa situation moderne. Ewa. Lo daba. Tsena ntswambia kila mtru alona idée. Amba aje avinge riali yahe, aje tie pvanu. Mba attention. Afahamu. Wami maesha yangu, 80% tsi ya pvi tsi mwendze. 80% tsi ya pvi tsi mwendze. Tsi ya pvi tsi Marikani, tsi ya pvi tsi Moyen-Orient, tsi ya pvi tsi Europe, tsi ya pvi tsi en Afrique. Ha hazi. Leo shona shitoma, shistezwa mburu. Shistezwa mburu. Na pvale tsidjamba, ntsidja nsaidie wantru. Tsina wantru 43 wafanyao hazi na wami. Leo kamwe ntsiwa licencier walipva pia leo niwatowe. Oh, watowa hazini pia? Pia. 40 na wanga? Wararu. 43. Mtru alo mshahara mtiti pvapvo wami nimlipva 20000. 20000? 20000. Ngamwatowa pia leo. Katsina mradi mba fanya hazi motsi djuba? Non, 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 non. Kaza ridjuwe ukaya ngapvo, ngarishahula duwani ya ukana hwamilwa. Ukaya hwavertisewa raha wedjada wa hundeze mizini shari hwavertisewa, hwamilwa kusede uhuru, kana ngapvo problème. Halafu wewe kudja inyo, kudja kubali, wende hurenge zindru zila, wende uhuru hudja. Donc, apvo wa estimeo ya ukaya, kudja weshilia, na apvo wahambia, eze ndrongoo zo kweli wahambia, avant, kabla raha udjenda wahula, au pvanu zinu ndrongoo watsukandza wevante, ili wadjilapve. Mwananyangu, administration tsi de halo. Administration kutsodjuwa fanya ntrongo hahanyo. Wakati watowa autorisation yini. Inde autorisation wanimbayo. Yini. Wakati aitowa wanimbayo, pvo ajoziya ulazimu anatowe noti a informe pia wantru mba autorisation kadha kadha yo kaisi valable. Ne motif kadha. Izo ntrambo zo wazirongowa. Izo, zo ntrambo. Ntrongo zo wazirongowa. Fasiri ya ukaya, pvanu ngapvo wandru walo buhari wa ukaza manyo, harumwa ye dossier yinu. Mana yo concurrence économique. Apvo nge mfikira mese rene wa ila ripara pvanu apvo nge ngazo ushukuria, madeno hamba sinde mazaidi wa apvo nge wa Komori, wadungu, waenshe zadjiri, apvo nge ngazo ushukuria, wakubali udjibu masuala ya watrangazadji, ikaya wandru walo pvanu. Marahaba, nami ntsomtsahani. Mana intsi de kuya handa tsimwambia nba tsidja harina projet de pêche. Ewa. I projet ya handa netiya ndziani, projet de pêche. Ikomba, i projet iyo, ina 12 millions d'euros. 12 millions d'euros. Mana nambiya wanama, mba mtru asidjivinge adja pvani, mba udjo fanya ntrongo. Lereni ngamliyao mana zimpesa zangu zangadji hamwendze. Pvanu nakofiki mba nakodjo saidia ntsi hirumba de ntsi yangu. Leo dje tsi katsi zi investi mwendze, so katsi zipariya faida. Na ntru wanifanye upeu de yoyo ministère de l'Agriculture ya Comores. I projet de pêche ina 12 millions d'euros. Nitsomtsahani nimbeni yo mwiwone halo ilo. Ikomba rifanya piya zihazi. Mana ndrongo mba attention mtru nafahamu. Be wantru wanu watso usaidia ufanye ne zihazi. Taza hisa dja hu boycotter. Wasu usaidia ufanye ta wakati ya lazima nudjo réaliser wahuvundza ngevo. Zijido. I projet de pêche tsifanya na wawo. Na ntru wa ma technicien ma comorien na ma technicien wa djeni. Ate zihazi piya zisa. Rende hapvi MPI. Rende MPI. Ma techniciens wadja wahirana wakentsi vavo. Wa examiner. Basi bahati mbovu, suku renda wa MPI, ma techniciens wa ministère, au ezi direction rakofanya hazi na wao, wao tsi ndo wavelwa mba djangalie dossier, uvelwa mtru hirwa Abdou Shakur mba kaparone dossier. Ila dja saboter i projet Kramoja. Na vavo, ma techniciens wale pia, wa soutenir projet wa valider, waye ahara. Adzisa masuala pvo tsimdjibu yo. Wakati namdjibu ze suala zo, adziswa suala kashinda adjibu. Wakati wo MPI wangishiye ministère. MPI wangishiye ministère amba harumwa projet ini, waka clair. Wanyesa amba projet ini isi risque i concurrencer i société nationale. Vavo lazima ni gouvernement dji prononcer, mana halo raone projet, i risque kamwe mba i société nationale ilo pvadju, ike pvontsi. Ino tsi yende hoho, hata hula leo vani, nyangu 2000 hoho, nyangu 2016, 2017 hoho, hata hupara leo vani kadjaregeya. Rutsona namna wanyu, nimwanyese en détail. Bien mba wasi mwendze ho shatsongeza namwambia mba zipesa zatru za mwendze zi confisquer ha mwendze, rinunua licence ya ufanya machine za baharini zile. Ha marque ya shikomori, hirwa Mersat Marine. Rinunue licence. Vavo ke lazima wantru warilidze licence na équipement zao, ripare ne ma techniciens. Rilo négocier na ma techniciens Chine, na usine ikombe nde hazi yao. Wao wafanya machine. Rilo hadisi na wao hata warikubalia. Risigner convention, randise production, Mersat Marine. Ambassade ya Chine tsiyo ya vavo. Suku wanu watsotsa adresse rutsu wavena, mwene mwamone ambassade ya Chine, atsomwambia mba vala zi machine za shikomori tsile zifanywa zibaki vala. Kasi jwa za Komori. Na vai projet, ivingi wantru mba lazima nike mba wantru wafanyao hazi vavo, zaidi ya 3000 ma Comoriens, wa djeni ya lazima ni wafanya hazi vavo, wa 24. Vavo wananyangu walo mwendze ho mba tsaje vani, mtru nalale rabuzi. Eba ze pastèque, udjiliya e ndjizi ya zingaro hata pvaha eba ngo estime ukana e montant ya idjoko ya hasara ya udjiliya pvo ralinga vikosi. Tafadhali ntsirongowe ezi hasara. Ntsizirongowe. Ambo kana nde mapesa wa uliya. Tsielewa, tsielewa, be namkeradhi ntsizirongowe. Mana hununua, uvashiye, ulawe hoho, uje, ukena tant de problèmes. Sabu shona, zo tsisi zirongowa. Mali zangiya vavo, zo mali nyengi. Insha Allah. Yo ntsotsaha ni préparer ne dossier, muziwone. Shukran.